Le François me l'avait pourtant ben dit. Sur une route toute argentée de pluie, regarde bien toute la frêle splendeur du temps qui passe. Et assure-toi de bien observer cette fragile petite mésange aux pattes toutes menues, et aux envols en prière aussi légères que nuages frayant avec leurs frais frondeuses, et vois la céleste lumière de l'univers qui s'offre en friselis frêle sur la frise du beffroi tout frissonnant d'une infrangible fraîcheur. Voilà à propos, ma foi, fort bien avisé. Et entre-temps, j'entends la pluie poussée par un nordais hargneux et frisquet, et qui vient frapper mes 6 affreux volets framboises délavés. Et je vois dans le petit miroir fractal de l'Inca tous les morceaux du monde en terrible fracture d'effroi, et qu'il faudra bien un jour rafistoler. Or, vous connaissez ma frugalité légendaire et mon modus vivendi spartiate. C'est ainsi que me voilà tout renfrogné dans mes frusques tout effrangés, au milieu d'un invraisemblable Saint-Frusquin, méditant solide sur cet inframonde, peuplé qu'il est d'étranges fresques toutes bourrées de frimousse fringantes, quelque peu fripouilles, il faut bien le dire, friandes qu'elles sont en fricotage tout frisotté par devers des frontons frustes sous des frondaisons tout aussi frivoles que friponnes, et dont la friabilité ne peut en aucun cas souffrir du moindre affront si affriolant soit-il. Et c'est exactement à cet instant que je vois, là, devant moi, à mon œil de saxifrage affranchi, l'effroyable anfractuosité tout en frimas de souffrance frigide. Ah, si je la reconnais, avec ses affreux relents de gaufrettes souffrées. Ah, quelle affrosité! Et n'écoutant que mon courage d'expert en coups francs infructueux, je plonge, oui monsieur, et tout ça en dépit d'un enchiffrellement tenace, et je parviens, ô combien péniblement, à m'affranchir de mes frayeurs en fragments fracassants de freluquet, embringué que je suis dans un French cancan frénétique, évoquant ainsi tous les frétillements hystériques des horribles francs-maçons coincés au cœur d'une fringale freudienne. Mais qu'à cela ne tienne, car animé d'un esprit très freestyle, j'en profite pour affréter une frégate gaillarde, du genre à l'épreuve des naufrages imprévus, et conçue spécifiquement pour francs-tireurs aguerris, prêts à affronter tous les petits freelances prétentieux et passionnés de free jazz. Et c'est ainsi que je m'en fus de parler cette mer aux horizons infinis, fredonnant une jolie fridolinade aux accents de fraternité universelle, par devers mes si adorables fanfreluches francophiles de ce monde. Et dès lors, vous connaissez mon franc-parler quelque peu franchouillard et un tantinet porté sur de petites frasques en effronterie de frelons, je dirais très légèrement infréquentables, et dont l'usufruit m'est personnellement réservé à titre de confrère émérite de la grande francophonie francique. Et c'est dans cet esprit très frondeur que je me rends d'un pas spéculatif au café Les 4 Nénuphars pour y retrouver mes frères d'armes. Et là, en m'engouffrant de façon plutôt intempestive, je me frappe pile sur un certain Fra Angelico. Et j'ai tout juste le temps de voir tout autour. Mon œil de balafré qui en a vu d'autres. Que d'affreuses figures avec de ces têtes frénétiques, tout en franges frémissantes de fracas assourdis. Et lui, là, le Fra Angelico, avec son regard évoquant tellement Francis Bacon, quoi qu'à bien y penser, ce serait plutôt Joe Frazier, avec ce regard tout cramoisi en fricassé de friture en friche, et qui, lamentablement, allait s'effritant en affreux rictus de fripouilles défroquées. Il est vrai, cependant, qu'il arrivait de la si lointaine baie de Frobisher, là où les hivers durent 9 mois en frilosité de grelottines frigorifiées, et l'été, un maigre petit mois en froidure de permafrost, ma foi, plutôt frisquet, et paradoxalement friqué comme il était,
On aurait dit qu'il sortait d'une friperie spécialisée en fringues fripées et en froufrous aux fragrances de fruits franco de porc, émanant d'une friteuse africaine au relent, ma foi, fort odorant, de safran, on ne peut plus défraîchi et frelaté. Et c'est sous son regard de porc frais frustré par nevers de faux frais plus ou moins fragmentaires que je m'en fus d'un pas flageolant, appréhendant instinctivement une très haute probabilité d'un naufrage funeste. Mais à tout le moins venais-je d'échapper à l'affront d'une confrontation pour le moins fripouillante. Oh, mais oh là là, la jolie dame que voilà, mais je la connais, mais oui, c'est Frida Boccara. Attendez voir, mais oui, vous vous souvenez, c'est celle des 100 000 chansons. Il y aura 100 000 chansons quand viendra le temps des 100 000 maisons. 100 000 amoureux, pareils à nous deux, dans le lit tout bleu de la terre. Et elles me servirent la spécialité de la maison, réservée exclusivement aux affranchis en frasques fraternelles, me susurre-t-elle suavement à l'oreille. Comprenne qui pourra, me dis-je. Et dans l'air, il me semble reconnaître les 3 chorales pour orgue de César Franck. Bizarre comme choix musical, non? Et je songe, y aurait-il une filiation avec le journal d'Anne Frank? À vérifier. Ah, que voilà breuvage exotique des plus roboratifs, me dis-je sotto voce. Et j'observe la couleur d'un bleu turquoise très beau et tout phosphorescent, à léger goût de tutti frutti. Fascinant, me dis-je, et qui s'avère offrande au redoutable pouvoir en diffraction de fréquence, tout en fric-frac de froidure fictive. Il ne manquait plus qu'un soupçon de fracturation fractale pour que ça devienne quelque peu effrayant, pour ne pas dire franchement cauchemardesque. Et c'est ainsi qu'ayant bien étanché ma soif, je remarque tout le décor devant moi qui se métamorphose, mais alors, avec la lenteur d'un refrain sans fin, nimbé d'une fragilité de naufrage, aux infrastructures toutes fracturées, me laissant l'angoissante sensation de flotter dans un aquarium géant, bourré de diffractions versicolores, où s'engouffraient toutes mes perceptions en fric-frac de malfrats balafrés et de fanfreluches tout aussi effrontées qu'orfraie dévoreuse de frangipane aux framboises sucrées. Or, dans toute cette lenteur en friabilité frivole, le temps s'amollissait vachement. Et après ce qui me parut d'interminables minutes, je finis par enfin parvenir à une table où se tenait un mec d'allure assez fréquentable. Et je m'installe, un peu cavalièrement, j'en conviens. Le type en question se présente. Je suis le cousin d'Albert Einstein, Franck mon prénom. Et en dépit d'une apparence baraquée et quelque peu rébarbative, il s'avéra tout à fait charmant, un vrai cœur d'or, et francophile en plus. Et lui de me relater par le menu sa quête désespérée pour retrouver sa si précieuse Mary Shelley. Et moi, oui, moi, je remarque, mon œil de franciscain diplômé en culture de sassafras franquiste. Oh, très, très lentement, presque imperceptible. Mon corps astral qui se met en mode lévitation et qui dérive indolemment vers une petite scène, et là, j'y reconnais un célèbre chanteur de rock. Mais oui, c'est Frank Zappa. Il lit quelque chose, je crois reconnaître. Oui, la métamorphose de Francis Picabia. Enfin, je crois, peut-être. Quelqu'un dans la salle pourrait-il me dépanner? Oui, vous, là-bas, vous dites Kafka. Franz Kafka? Oui, voilà, merci.
Et pendant ce temps, sur ma dextre, je vois sur le mur lisse une géante projection en noir et blanc, manifestement un extrait de film américain des années 40. Fred Astaire et Ginger Rogers, engagés qu'ils sont dans une danse à claquettes endiablée, avec dans les yeux ce regard d'une Amérique en quête frauduleuse du grand bonheur, en frimas de majuscules tout aussi frileuse que spectaculaire. Pendant que moi, tel un fridolin francophobe, je m'empiffrais de fraises Alfredo. Ô céleste friandise, me dis-je, arborant un sourire frôlant le nirvana. J'imagine qu'il devait avoir l'air un peu zouf. Ah, que la frontière avec le réel s'amenuise. Et à ma grande stupéfaction, je vois bien que le mur où se produit le Fred en question se rapproche. Aïe, aïe, aïe. Infranchissable, vous direz. Que nenni, et c'est tout en douceur que je franchis ce mur comme s'il s'était agi d'un petit nuage de vapeur. Ce qui a l'heure d'éveiller en moi ce souvenir si nostalgique. Sur ce même écran, jadis, j'avais déjà vu, en fresque fiction, le Paris 1900, et avec en prime, pour frisson assuré, la voix de Jacques Brel. Pourquoi a-t-on tué Jaurès? Pourquoi ont-ils tué Jaurès? Pourquoi ont-ils tué Jaurès? Et c'est bien malgré moi que la dérive en frôlement froissé se poursuit, jusqu'à une petite poterne portant en frontispice ce minuscule petit fragment quelque peu fripon, avec une petite pointe de franglais. Hey, le smat, va donc péter d'un fleur. Merde, me dis-je, il doit bien y avoir un bosquet de fraisiers pas trop loin. Il était minuit, j'étais coin Frontenac et boulevard Benjamin Franklin, et dans l'air, Franz Schubert avec Alfred Brendel, Winterreis, je crois. Échafaudage de notes en trilles traçantes, de diagonales tout en friabilité cristalline, de cadences dansantes dans la nuit, et d'où perfusaient d'étranges ondulations en camailleux de bleu, ce qui laissait présager le passage très subtil d'un ange noir, sous le vent frais du Nordais. Et dans ma main, je vois la carte du fou, pas un franc en poche. Mince alors, il faudrait absolument que j'en glisse un mot à mon vieux pote, le truculent François Rabelais. Dieu qu'il s'amuserait à en défroquer plus d'un dans son domaine de l'outre-là. Et on se plaît à imaginer quelques-unes de ces insolites têtes de Turc, ainsi le très sérieux François Mauriac, ou Francis Poulenc avec ses mamelles de Tirésias, ou encore le très teuton Ferdinand de Habsbourg. Ah, le téléphone. Monsieur Jean, un appel pour vous de Francfort. Un certain Friedrich Nietzsche. Le prenez-vous? Ah, mais certainement. Allô? Allô? Ah, mon cher Nietzsche, comment allez-vous? Oh, moi, très bien. Le pandémie, ah, tout s'est bien calmé. C'est même un peu suspect, cette tranquillité. Je crains un sale coup fourré. Ah, vous me recommandez chaudement de me prémunir par-devers tous les aléas sanitaires de ce monde. Ah, vous avez même un vaccin super parfait. Oh, ARN messager auto-répliquant. Diantre, la fine pointe de la technologie. Protection impeccable contre tous les maux imaginaires, vous dites. Et là, j'allume. Supercherie en cours, me dis-je. Ciel, c'est l'apothicaire fou. Ah, cette perfide intelligence artificielle. Eh bien, je vous dis merde, mon cher Nietzsche, et allez vous faire foutre avec vos si miraculeuses potions. Et l'on se plaît ici à imaginer quelques petites humeurs, très légèrement fractricides par-devers certains de nos frères humains, si irrémédiablement pourris de malveillance. Et sans coup férir, je m'engouffre dans le premier vol pour Fredericton via Freetown. Et c'est bien ma veine, car j'y croise l'intarissable Michel Onfray, devisant solide avec Francis James et Frank Sinatra, chacun y allant de son mot sur les mérites de Frida Kahlo par-devers Franz Hals et leur autoportrait au regard si saisissant, pour insensiblement dériver sur la musique de Girolamo Frescobaldi,
par devers Frédéric Chopin et Franz Liszt. Et je remarque mon œil de fantomas déchiffreur d'inframonde au front des ondes frivoles. Un peu plus loin, un François d'Assise plongé qu'il est dans son cantique du soleil, alors que tout au fond, François Ier discutait âprement stratégie militaire avec un Francisco Franco, quelque peu chafouin et résolument tout ce qu'il y a de plus franquiste, et un certain maréchal Joffre, vêtu d'un frac safran absolument très affreux, éblouis ils étaient par la verve si fringante de sa majesté. Et observant la scène, j'ai cru voir un François Villon, au regard si tragique, jouant un air de fifre d'une tristesse, mais alors d'une tristesse, évoquant pour moi sa fameuse ballade des pendus. Tout ça sous l'œil goguenard d'un Handel plutôt très jovial. Et de frasques friponnes en frottis de malfrats infructueux coffrés pour fraude frisottée de frisbee frou-frou et de fringales de sassafras friable en refrain d'effraie fructivore. J'allais illico m'empiffrer à même tout un fraisier quand, subitement, je m'éprouvai d'une immense fragilité par devers toutes ces suffragettes, soi-disant frigides, et quelque peu friponnes, il faut bien le dire, et qui enfreignaient à une fréquence hallucinante toutes les règles les plus élémentaires par devers leur fréquentation fraternelle de la confrérie des cerfs frins, eux qui avaient en retour osé frayer avec certains franciscains tout aussi effrénés de franchise que cheval au chanfrein frémissant. Et moi, dès mon retour des îles Frisonnes via la France éternelle, ne pouvant plus piffrer tous ces fraudeurs aux frasques en effraction de coffrets de frêne francs, je fonce droit sur Coufra, où m'a-t-on dit, on y parle encore francien, et où je devais y rencontrer un certain Geoffroy, un peu frite sur les bords, et grand spécialiste en francisque d'époque. Quelle ne fut pas ma frustration devant ce personnage aussi fruste, métamorphosé en exportateur de fruits et froment frais. Vous conviendrez, affreuse déconvenue. Et comme on était frimaire, non, on était plutôt fructidore, enfin je crois. Je saute alors sur ma friteuse au fréon, là tout juste à côté de mon frigo, et je m'y prépare une de ces géantes frites au fromage frit, agrémentée d'une sauce, ma foi, très French cancan, et inévitablement, à chaque fois, allez donc savoir pourquoi, je pense à un certain Vladimir Poutine. Plutôt frisquet ce temps, me dis-je, sotto voce. Pas étonnant avec ce front froid qui passe, et toujours pas un fifrelin en poche. Et vous, mes frères dames et mes frangins de cœur, que vous soyez d'Afrique, du Frioul, de Fresno ou même de Frisco, peu m'importe, ayez la bonté de me pardonner mon regard en insuffisance de fracturation du réel, lié qu'il était naguère à un cerveau baignant alors dans une espèce de phrasile, très légèrement diffracté au francium, et qui faisait de nous tous autant de menus fretins en souffrance d'affre, frôlant l'effroi d'infractions injectables, en frottement de fricotage fictif. Et c'est ainsi qu'à bout de force et à bout de fric, coincé dans un froc frisant le défraîchi extrême, et en mal d'un frais tout ruisselant de frivolité freestyle, je m'en fus sur frégate affrétée et porteuse à mon insu d'un fret africain bourré de francisque d'époque, passé en contrebande sous fraisier frigorifié. Alors qu'au café de la ville morte, se sublime le songe d'une nuit d'été, et que dans le ciel s'illuminent des millions d'étoiles, je revois le bal des vampires, avec ses perspectives en encorbellement de nuit sans fin, ses effondrements des chantiers du paradis, mais aussi avec ses embrasements de regard qui glissent sur les somptueuses splendeurs lustrales, exultant du jaillissement infinitésimal de nos vieilles amours fantômes. Et je pense à ton beau petit foulard safran,
et à ta belle petite robe de fête, là, sur la passerelle en pierre de lune, toute luminescente, au fil des étoiles de feu, sous la chevelure subversive des nuages en cavale, et devant une telle féerie de fascination si envoûtante, il ne nous reste plus qu'à replier, oh, très délicatement, nos ailes de velours vermeil, et aller rejoindre les fleurs dormantes, là, en contrebas, en timide présence de l'Éternel.